בית אונטן, און מען האלט דא אינמיטן א מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא, מען האט אנגעהויבן נעכטן מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא, אז עס שטייט אין די תורה אז איינער איז מזיק א צווייטן איז מיטב שדהו און מיטב כרמו ישלם, ער דארף צאלן מיטב שדהו ער דארף צאלן מיטב, איז האט מען געזען א מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא אויב די מיטב רעדט מען וועמענס מיטב, די מיטב איז valued אויף די מיטב די מזיק אדער מיטב די ניזק? דאס איז דאס איז געווען אונזער שאלה. basically what it boiled down to איז אז די מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא איז ווען די מזיק'ס ביליגסטע איז ווערט איז די זעלבע value ווי די ניזק'ס טייערסטע, יא, אויב די מזיק'ס אויב די מזיק איז דער וואס ער גייט צאלן ווייל ער האט יעצט גע damage ט די אנדערע, איז אויב די מזיק'ס ביליגסטע, די מזיק איז א עושר, די מזיק'ס ביליגסטע די זעלבע type ווי די ניזק'ס טייערסטע, רבי ישמעאל האלט אז מען צאלט אז ער צאלט זיין ביליגסטע, ער צאלט זיבורית, וואס דאס איז יענעמ'ס עידית, מיטב שדהו און מיטב כרמו ישלם איז שדהו פון די אויבן פון די פון די פון די פון די ניזק, און רבי רבי עקיבא זאגט ניין ישלם דער וואס צאלט צאלט זיין מיטב, איז אויב איז א גביר דארף ער צאלן די די גרויסע מיטב. פיין. איז יעצט דאס האבן מיר נעכטן אדורכגעטון, איז יעצט גייען מיר ווייטער, איז נעכטן האבן מיר אדורכגעטון שיטת רבי ישמעאל, און יעצט גייען מיר זעהן די ווערטער פון ר' עקיבא. ר' עקיבא אומר לא בא כתוב אלא לגבות לנזקין מן העידית, קל וחומר להקדש. okay, אז די אז די די פסוק קומט זאגן אז מ'זאל נעמען נזקין מן העידית, פיין. און אונז האבן מיר דאס געטייטשט אז ס'מיינט אז מ'נעמט פון די מזיק נעמט מען עידית, קל וחומר להקדש, פרעגט די גמרא מאי קל וחומר להקדש? אילימא דנגח תורא דידן לתורא דהקדש, אז די פשוט'ע וועג פון עס אנקוקן וואלט געמיינט אז אז אויב איך האב דיך מזיק געווען דארף איך צאלן פאר מיין מיין עידית, נישט דיין עידית, פאר מיין עידית, קל וחומר ווען איך האב געשטויסט הקדש, און הקדש איז די אייבערשטער און ס'איז הקדש, איז אוודאי הקדש דארף איך צאלן עידית. גמרא ס'איז נישט אמת, ווייל ווען מיין שטר שטויסט הקדש שור, איז צאל איך גארנישט. ווייל ס'שטייט, יא, אילימא דנגח תורא דידן לתורא דהקדש שור רעהו אמר רחמנא ולא שור של הקדש. מ'איז פטור צו צאלן. אויב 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 דיין שטר שטויסט הקדש שור, איז too bad, וואס קען איך טון? ס'איז נישט דא עכט קיין תביעה דא, right? נישט דא די basically. הקדש. ווער איז הקדש? יא גערעכט, אבער ס'איז גערעכט, אבער ס'איז די תורה איז מגלה, די די גזבר איז אין טשארדזש, ס'איז נישט זיין private property, אבער על כל פנים די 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 תורה זאגט אז איינער וואס שטויסט הקדש שור איז פטור פון צאלן. איז ממילא קען נישט זיין אז עידית מיינט אז ער געשטויסט הקדש שור. איז וואס דען קען עס מיינען? אלא לאומרי הרי עלי מנה לבדק הבית, איז איינער זאגט, איינער נעמט זיך אונטער און מאכט א נדר איך גיי צאלן א הונדערט פאר בדק הבית, איז יעצט די גזבר קומט און די גזבר קומט עס שנאדערן, איז דאתי גזבר ושקיל מעידית, אז אין אזא אופן קען די גזבר נעמען פון עידית, דארט ביסטו שולדיג צו צאלן פאר הקדש, איז דעמאלטס דארפסטו צאלן פאר הקדש הונדערט, און פון עידית. דאס איז די קל וחומר, אויב ווען איך אויב ווען איך שטויס א הדיוט צאל איך צאל איך עידית, קל וחומר ווען איך בין שולדיג פאר א הקדש דארף איך צאלן עידית. זאגט די גמרא עס איז נישט אמת, לא יהא אלא בעל חוב, דא סוף כל סוף זאל האבן די דין פון א בעל חוב, און די בעל חוב אלגעמיין איז דער דין א בעל חוב צאלט בינונית. די משנה אין גיטין זאגט הנזיקין שמין להם בעידית, הבעל חוב בבינונית, כתובת אשתו בזיבורית. אזוי זאגט אזוי זאגט די משנה, דאס מיינט ס'איז דא דריי דרגות אין א פעלד, ס'איז דא א' א', ס'איז דא בינוני, און ס'איז דא א חינוך סעט, יא? איז יעצט די איז נזיקין שטייט אין די תורה מיטב, די תורה מגלה אז מ'דארף צאלן די בעסטע value, נזיקין צאלט מען עידית. בעצם כתובת אשה, דאס מיינט איינער גט זיין ווייב, דארף ער געבן יעצט פאר די ווייב, וואס איז די כתובה? די כתובה איז אז איך גיי דיך געבן כך וכך געלט אויב איך גט דיך, יא? אדער אויב איך שטארב ערשט וועסט נעמען פון די יורשים. איז יעצט, סיי כתובת אשה סיי בעל חוב בעצם קען מען געבן זיבורית. יא? ווייל ס'שטייט נישט מיטב, די תורה איז נישט מגלה מ'דארף געבן עידית, איז קענסטו געבן קרקע whatever ס'ווערט, די קרקע איז ווערט טויזנט דאלער, איך געב דיך, אין הכי נמי, איך געב דיך א שוואכע value פאר קרקע, אבער א פונט פון pound of feathers און א pound of rocks, נישט קיין נפקא מינה, ס'איז א טויזנט דאלער. תורה נישט מגלה עס דארף זיין מיטב. נאר די חכמים האבן געמאכט א תקנה אז אויב אויב ווען איך קום טא איך האב דיך געגעבן געלט, יעצט איך קום דיך בעטן די געלט, דו געבסט מיך garbage, garbage איז ווערט טויזנט דאלער אבער דו געבסט מיך garbage, מענטשן גייען נישט בארגן געלט איינער פונעם צווייטן. איז חזל מתקן געווען אז דו דארפסט אים געבן א decent קרקע, ווייל א בעל חוב דארף געבן בעל חוב געבט בינונית. דארפסט געבן א decent קרקע, יא, נאכאמאל, עידית דארפסטו נישט געבן, נישטא קיין סיבה זאלסט געבן עידית, עידית איז האלטן פאר זיך, אבער בינונית, דו קענסט נישט געבן זיבורית, דארפסט אים געבן בינונית, א כתובת אשה איז נישטא קיין פראבלעם, ווייל who cares. meaning, די גאנצע פראבלעם פארוואס פארוואס בעל חוב דארף מען געבן בינונית, איז כ'האב מורא ס'וועט הרג'נען די market, מענטשן זאלן נישט וועלן בארגן געלט איינער פארן צווייטן, אבער מענטשן גייען נישט סטאפן חתונה האבן וועגן דעם. so so וועגן דעם איז די סיסטעם איז נזקין איז עידית, בעל חוב איז בינונית מיט תקנה דרבנן, און כתובת אשה איז זיבורית. אזוי איז עס אוועקגעשטעלט. פרעגט די גמרא, יעצט דער מענטש איז שולדיג געלט פאר הקדש, זאגט רבי עקיבא אז ער דארף צאלן מיטב א קל וחומר פון נזקין בהקדש. די גמרא איז נישט גערעדט צו די זאך. ער האט ער איז א בעל חוב, ער איז נישט קיין נזקין, ווייל נזקין ווען ס'זאל געווען א נזקין ביי הקדש וואלט ער געווען פטור, שור רעהו אמר רחמנא ולא הקדש, זאגסטו ניין ער איז א בעל חוב, אויב איז א בעל חוב זאל צאלן בינונית, ווי האט מען אמאל געהערט א בעל חוב צאלט צאלט מער? אמר לא אלא בעל חוב, בעל חוב בבינונית, וכי תימא סבר רבי עקיבא כל בעל חוב נמי בעידית, אה עסטו זאגן רבי עקיבא האלט אז יעדער בעל חוב דארף צאלן עידית, ווייל שלא תלין דלת בפני לווין, אז מענטשן זאלן ווייטער בארגן געלט פאר איינער פארן צווייטן. זאגט די גמרא, איכא למיפרך, אפילו דעמאלטס איז נישט קיין ריכטיגע קל וחומר. און לאמיר זאגן דיין קל וחומר וועט גיין אזוי, מה דאך יעדע שמויגער וואס איך בארג געלט דארף איז ווען איז ווען איך גיי גובה זיין מיין חוב גייט ער מיך דארפן צאלן עידית, קל וחומר הקדש, יא, אויב דער א רעגולער מענטש אין די גאס איז זיכער די אייבערשטער. זאגט זי נישט אמת, ווייל כ'קען אפפרעגן און זאגן אז דער בעל חוב די סיבה וואס ער צאלט עידית איז ווייל ער איז אין די סוגיא פון עידית, ווייל ווען איך שטוי ווען איך מיין שטר שטויסט זיין שור גייט ער דארפן צאלן עידית, איז ס'איז שייך אמאל מ'זאל גובה זיין עידית פון אים? הקדש איז נישטא קיין עידית, נישטא אזא זאך, און ממילא נישטא קיין שום סיבה צו זאגן היות ס'איז נישטא ביי נזיקין עידית ביי הקדש, איז נישטא קיין סיבה צו זאגן ס'זאל זיין עידית ביי בעל חוב. דאס זאגט די גמרא. וכי תימא סבר רבי עקיבא כל בעל חוב נמי בעידית, זאגט די גמרא איכא למיפרך. מה לבעל חוב שכן יפה כוחו בנזקין, תאמר בהקדש יראה כוחו בנזקין. איז וועגן דעם זאל ער נישט האבן קיין עידית אפילו ביי בעל חוב. די גמרא ניין, וועגן דעם לאמיר צוריק גיין, מ'רעדט נישט ביי בעל חוב, מ'רעדט נישט איינער וואס האט געמאכט א נדר. לעולם דנגח תורא דידן לתורא דהקדש. מ'רעדט אויף א אופן ווי ווייטער מיין local שור האט געשטויסן א שור פון הקדש. איי דקא קשיא לך שור רעהו אמר רחמנא ולא שור של הקדש, אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז שור רעהו אז שור של הקדש איז מען פטור. ניין, רבי עקיבא דינגט זיך. רבי עקיבא זאגט רבי שמעון בן מנסיא, דתניא רבי שמעון בן מנסיא אומר, שור של הקדש שנגח שור של הדיוט פטור. אויב הקדש האט געשטויסן דיין שור איז ביסטו איז הקדש פטור. אבער אויב שור של הדיוט שנגח שור של הקדש ביי תם במועד משלם נזק שלם. איז לאמיר יעצט מאכן א שטיקל סיכום, נאכדעם גייט זיין א קשיא תוס' מיר זעהן שפעטער, אבער ערשט לאמיר פארשטיין וואס אונז רעדן מיר דא, אזוי יואלי און אידי זאלן נישט זיין פארלוירן, איז לאמיר גיין אזוי, איז איז לאמיר focus ן, נעכטן האבן אונז געזעהן א מחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, די מחלוקת איז אויב עידית די ניזק sorry, איז יא יא ניין נישט sorry, עידית די ניזק איז ווערט אזוי ווי זיבורית די מזיק. יא? meaning די מזיק'ס ביל די מזיק'ס קלענסטע value און די ניזק'ס גרעסטע value זענען די זעלבע. און די שאלה איז, רבי ישמעאל זאגט איז געב דאס, געב דיין זיבורית, ווייל דיין דיין ביליגסטע איז זיין טייערסטע ממילא האסטו אים געגעבן מיטב. רבי עקיבא זאגט ניין, דו האסט אים געגעבן מיטב, מיטב מיינט דיין בעסטע נישט יענעמ'ס בעסטע. דאס איז געווען וואס מ'האט נעכטן געזען. רבי עקיבא לייגט צו אליין נאכדעם און ער זאגט קל וחומר להקדש. אונז האבן נעכטן געזאגט מ'גייט נישט רעדן דערפון נעכטן גייט ער רעדן דערפון היינט. נו דארף מען רעדן דערפון. וואס מיינט קל וחומר להקדש? זאג מיר אזוי. וועסטו וועלן זאגן אז ס'מיינט א קל וחומר אויב אויב קל וחומר אויב מיין שור שטויסט דיין שור דארף איך דיך געבן מיין מיטב, קל וחומר אויב מיין שור שטויסט די אייבערשטער כביכול די הקדש שור אוודאי דארף מען צאלן מיטב. יא, לא יהא כח הקדש הדיוט, דאס האבן מיר געזען. נו דאס קען נישט זיין, ווייל די הלכה איז אז אויב מיין שור שטויסט הקדש שור בין איך פטור. איך בין off the hook. שור רעהו אמר רחמנא ולא שור של הקדש. ביסט פטור אינגאנצן. איז די גמרא געוואלט זאגן אגב עפעס א גאנץ אנדערע תורה. די גמרא געוואלט זאגן אז מ'רעדט נישט אז מ'האט געשטויסן, מ'רעדט פון א חוב. די גמרא מ'קען נישט רעדן פון א חוב. די גמרא איז צוריק געגאנגען. איז ווייטער, רבי עקיבא, לאמיר צוריק גיין צו אונזער מחלוקת. ס'דא מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל צו מען גייט עידית דניזק אדער עידית דמזיק, רבי עקיבא זאגט עידית דמזיק. קל וחומר להקדש מיינט אז קל וחומר ווען מיין בהמה שטויסט הקדש בהמה דארף מען אויך צאלן עידית. איי שור איי אמר רחמנא ולא שור של הקדש, ס'איז מחלוקת רבנן רבי שמעון בן מנסיא. רבנן האלטן טאקע מ'איז פטור, רבי שמעון בן מנסיא האלט אז מ'איז חייב בין תם בין מועד, נישט נאר מ'איז חייב. מ'איז חייב בין תם בין מועד נזק שלם. די הלכה איז אויב מיין שור שטויסט דיין שור די ערשטע דריי מאל צאל איך נאר האלב. אבער אויב מיין שור שטויסט הקדש שור איז אפילו די ערשטע מאל צאלט מען די גאנצע. אזוי האלט רבי שמעון בן מנסיא. רבי שמעון בן מנסיא האלט אז הקדש איז סאך מער חמור ווי הדיוט. און דער רבי עקיבא האלט ווי אים. וועגן דעם, רבי עקיבא זאגט אזוי, ווען מיין שור שטויסט דיין שור, דארף איך דיך געבן מיין מיטב, נישט דיין מיטב. איך דארף דיך געבן מיין מיטב. און קל וחומר אויב מיין שור שטויסט הקדש שור, דארף איך אויך געבן מיין מיטב. ווייל האלט ווי רבי שמעון בן מנסיא. Beautiful. זאגט די גמרא אי הכי, אויב אויב ר' עקיבא האלט ווי ר' שמעון בן מנסיא, איז אויב אזוי מהיכא תיתי איז בכלל דא א מחלוקת ר' עקיבא ר' ישמעאל אויף א נארמאלע אופן ווען עידית די מזיק איז בורר עידית די ניזק איז בורר די מזיק. אפשר די גאנצע מחלוקת ר' עקיבא ר' ישמעאל איז נאר בהקדש. און די מחלוקת איז, זאג איך אזוי ווי די רבנן אז ראיה ולא הקדש, דאס האלט רבי ישמעאל, meaning אזוי, די conversation גייט אזוי, זיי זיצן אין בית מדרש, רבי ישמעאל געבט א דרשה, אז מען דארף געבן עידית די ניזק, און רבי עקיבא שטייט אין די זייט, רבי עקיבא טראכט, פארוואס רעדט ער נאר פון ניזק פון צוויי עידית די ניזק מזיק פון צוויי פריוואטע ציווילע מענטשן, על כרחך ווייל רבי ישמעאל האלט ווי די רבנן, אז ביי הקדש צאלט מען גארנישט, וועגן דעם רעדט ער נאר פון הדיוט. האט רבי ישמעאל, בייטשט רבי עקיבא אריין אין בית מדרש, ער זאגט, ניין ניין, וואס איז מיט הקדש? הקדש אויך מיט הקדש! די ערשטע האלב פון די conversation האבן מיר נישט, ווייל די ערשטע האלב פון conversation רבי ישמעאל סתם רעדט פון א נארמאלער case. אבער די גמרא וויל זאגן אז קען זיין אז דאס איז וואס ווי קומט דא אריין רבי ישמעאל, רבי עקיבא, ווייל רבי עקיבא פארשטייט אז רבי ישמעאל האלט ווי די רבנן אז מען צאלט, און רבי עקיבא דינגט זיך נישט אז מען צאלט עידית די ניזק. אז מען צאלט עידית די ניזק, יא, basically די גמרא וויל זאגן, מהיכא תיתי צו מאכן א מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא, וועגן אויב מען צאלט עידית די מזיק אדער עידית די ניזק. יעדער איז מודה מען צאלט עידית די ניזק. נאר רבי ישמעאל האלט אז בהקדש איז מען פטור, רבי עקיבא האלט בהקדש איז מען חייב. דאס פרעגט די גמרא יעצט. פרעגט די גמרא, אי הכי, ווי זעמער אונז? פרעגט די גמרא, אי הכי רבי ישמעאל ורבי עקיבא, ממאי דבעידית דניזק בורר דמזיק פליגי? דילמא דכולי עלמא בדניזק שיימינן, יעדער האלט אזוי ווי אונז האבן געזאגט אין שיטת רבי ישמעאל, אז אויב עידית די ניזק, עידית די ניזק און בורר דמזיק line up, צאלט מען יענץ, מען דארף נישט צאלן בורר עידית דמזיק. זאגט די גמרא, אויב אז אויב אזוי קען זיין יעדער האלט אזוי ווי ווי רבי ישמעאל, והכא בפלוגתא דרבי שמעון בן מנסיא ורבנן קמיפלגי, רבי יוסי קומט רבי שמעון בן מנסיא אז שור ראי' און אויך שור של הקדש, קל וחומר שור של הקדש, ורבי ישמעאל סבר כרבנן אז מען צאלט נאר אז שור ראי' ולא שור של הקדש, זאגט די גמרא אם כן, מאי לא בא הכתוב, ועוד מאי קל וחומר להקדש, ועוד דאמר רב אשי תנא בהדיא מיטב שדהו מיטב כרמו ישלם, מיטב של ניזק מיטב כרמו של ניזק. Basically, okay מ'גייט זעהן נאכאמאל, אבער די גמרא זאגט, ס'קלעבט נישט די גאנצע conversation, אויב די גאנצע מחלוקת איז נאר ביי הקדש, אויב די גאנצע אויב די גאנצע מחלוקת איז נאר ביי הקדש, איז וואס זאגט רבי עקיבא? רבי עקיבא רבי עקיבא sound ווי האט א conversation מיט רבי ישמעאל. דו זאגסט אז מען צאלט איז דאס די ניזק, איך זאג ניין, לא בא הכתוב אלא אז מען דארף צאלן אים נזיקין אויף אז מען דארף צאלן עידית based אויף די מזיק. דאס איז וואס ער זאגט אים. יעצט אויב ענק דינגען זיך נישט אין די נושא בכלל, ענק דינגען זיך נאר ביי הקדש, איז זאג אז דו זאגסט אז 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 דו רעדסט נאר פון א הדיוט, איך זאג איך זאג ביי הקדש. אויב רבי ישמעאל רעדט נישט פון הקדש, איז בקיצור די גאנצע זאך איז broken telephone. נישט רבי עקיבא זאגט וואס ער וואלט. נישט נישט רבי עקיבא meaning אזוי, רבי עקיבא זאגט צוויי statements, רבי עקיבא זאגט ערשטנס לא בא הכתוב אלא צו צו מחמיר זיין אז מען דארף געבן עידית דמזיק, אזוי sound עס ווי רבי עקיבא זאגט, און קל וחומר להקדש אז הקדש דארפסטו אויך געבן עידית דמזיק. אויב דו זאגסט אז די גאנצע מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא איז נאר ביי הקדש, עס קומט אויס אז רבי עקיבא זאגט אזוי. אז רבי עקיבא ערשטנס, די ערשטע sentence מאכט נישט אינגאנצן קיין sense, ווייל דער לא בא הכתוב אלא איז שטימט נישט אזוי גוט, און אויך ווייל נישט דאס איז די conversation דא, די conversation האט גארנישט צו טון מיט נזיקין, די conversation איז נאר אויף הקדש, און וואס קומט רבי עקיבא דן זיין אויף נזיקין, לא בא הכתוב אלא נאר נזיקין, ווער האט גערעדט פון נזיקין? רבי עקיבא ביסט דאך מסכים מיט מיך אין נזיקין, יא, מיין איך. ביז יעצט האבן אונז געלערנט, און מ'גייט ווייטער אזוי לערנען, דאס איז די מסקנא, אז די מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא איז, אויב מ'צאלט עידית די מזיק אדער עידית די ניזק. פארשטיי איך, רבי ישמעאל שטעלט זיך אויף געבן א דרשה, מ'געבט עידית די ניזק. זאגט רבי עקיבא וואס רעדסטו עידית די ניזק? די פסוק קומט דא מחמיר זיין, די פסוק קומט דא אז זאל זיי נעמען עידית. איז דארף ער געבן עידית ווי רבי געלט, דארף ער געבן די טייערסטע עידית. אזוי לערנען מיר אונז יעצט. okay, קל וחומר להקדש א questionable statement, מ'גייט באלד דן זיין אויף דעם. אבער איז דאס מיינט לא בא הכתוב אלא עידית. יעצט יעצט אויב דו ווילסט זאגן אז רבי עקיבא רבי ישמעאל האבן בכלל נישט קיין מחלוקת ביי נזיקין, זיי האבן נאר א מחלוקת ביי הקדש, און וואס איז וואס מיינט דער sentence? לא בא הכתוב אלא נזיקין מן העדות? אונז זענען אונז זענען ביידע מסכים ביי נזיקין. דאס איז question number one. question number two איז, קל וחומר להקדש, איז יעצט בעצם אויב אונז גיימיר זאגן אז רבי עקיבא רבי ישמעאל זאגן די זעלבע זאך, איז רבי איז רבי איז רבי עקיבא קומט נישט דא מחמיר זיין מיט הקדש, פארקערט הקדש האט נישט קיין מורא'דיגע חמור'דיגע דין, הקדש האט די די זעלבע דין אבער פארקערט ס'איז אביסל ס'איז דא א קולא דא, ווייל הקדש דארף נאר צאלן די ביליגסטע, קל וחומר להקדש וואלט implied אז ס'איז דא א ס'איז דא א מורא'דיגע חומר דא, מ'איז מחמיר דא אויף די מענטש, און קל וחומר מ'גייט מחמיר זיין אויף הקדש. אנשטאטס דעם, אויב אונז זאגן אז מ'גייט מיט די ניזק, איז מען מיקל אויף די מענטש, און מ'איז מיקל אויף די הקדש, דאס מיינט קל וחומר להקדש, אז אויב איך בין מיקל אויף מיין חבר, קל וחומר איך בין מיקל אויף הקדש. פארוואס? אויב דו ביסט מחייב הקדש איז ווייל דו האלטסט אז הקדש איז מער חמור. לאמיר עס, יא, איין מינוט, לאמיר עס קלאר מאכן. איין מינוט, לאמיר עס קלאר מאכן. ס'דא, ס'דא דא, ס'דא דא א גביר מיט א ארעמאן וואס האבן געהאט א accident. okay? יעצט די שאלה איז, דארף איך צאלן אויף די rate פון די ארעמאן אדער די rate אויף די גביר? נעכטן און היינט למסקנא גייען אונז לערנען אז רבי עקיבא האלט מ'געבט פון די rate פון די גביר, און רבי ישמעאל האלט מ'געבט פון די rate פון די ארעמאן. זאגט די גמרא וואס מיינט קל וחומר להקדש? אז אה אז זאגט די גמרא, און לאמיר עס פשוט יעצט מסביר זיין ווייל דאס איז די מסקנא אויכעט, אז די מסקנא איז אז רבי ישמעאל האלט אזוי ווי די רבנן אז א הקדש צאלט אז איינער וואס שטויסט הקדש שור, אויב איך bump אריין אין הקדש צאל איך גארנישט, רבי עקיבא האלט אז יא, רבי עקיבא זאגט ס'איז א קל וחומר, אויב איך bump אריין אין דיך דארף איך דיר צאלן, איז זיכער ווען איך bump אריין אין הקדש דארף איך דיך צאלן. beautiful קל וחומר. ס'איז נישט להלכה, אבער אזוי זאגט ער. יא? פיין. איז יעצט איז אונזער מחלוקת, א גביר bump ט אריין ארעמאן, רבי עקיבא זאגט גביר געלט, רבי ישמעאל זאגט ארעמאן געלט, כדי די די rate, און רבי עקיבא זאגט הקדש צאלט אויך. זאגט די גמרא, אה, אויב רבי ישמעאל און רבי עקיבא דינגען זיך וועגן הקדש, אפשר איז דאס די גאנצע מחלוקת. אפשר דינגען זיי זיך בכלל נישט וועגן די rate פון די גביר און rate פון די ארעמאן. כולי עלמא מודה מ'גייט אויף די rate פון די ארעמאן. נאר די גאנצע מחלוקת איז, רבי עקיבא הערט ווי רבי ישמעאל רעדט פון די ארעמאן א גאנצן טאג, די די ארעמאן מיט די גביר ערפינדן זיך, פארוואס רעדסטו נישט פון הקדש? אה, ווייל דו האלטסט הקדש דארף צאלן, איך זאג קל וחומר הקדש דארף צאלן. דאס איז די גמרא'ס קשיא. זאגט די גמרא, ס'מאכט נישט קיין sense אבער די conversation. פארוואס? ווייל רבי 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 די ווערטער פון רבי עקיבא איז אז אז די פסוק קומט דא מחמיר זיין. דו קומסט דא זאגן אז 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 מ'צאלט די ארעמאן פרייז, איך זאג די פסוק קומט בעטן מיטב. ווען די פסוק קומט בעטן מיטב איז ווייל ער וויל זיך געבן די ארעמאנ'ס פרייז, ער וויל דא געבן א קנס פאר די מזיק, ער וויל די מזיק זאל צאלן די מערסטע. איז אויב די מזיק דארף צאלן די מערסטע, איז מסתבר מען דארף געבן עידית די מזיק. און דאס איז קשיא number one. קשיא number two איז, אז דו זאגסט איז קל וחומר להקדש, וואס מין קל וחומר איז דאס? קומסט מיך יעצט זאגן אז מען צאלט די ארעמאן rate, און קל וחומר אז הקדש צאלט די ארעמאן rate. אזוי רעדט מען? דאס איז א קל וחומר? דו קענסט מיך זאגן אז הקדש נעמט די באנקראטירטע פרייז. ס'איז נישט קיין קל וחומר, ס'איז א ליצנות. איז וועגן דעם מוז זיין אז די מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא אזוי ווי אונז האבן געשמועסט. און די גמרא ענדיגט צו מיט א ברייתא וואס זאגט עס בפירוש. ועוד אמר רב אשי, תניא בהדיא, מיטב שדהו מיטב כרמו ישלם, מיטב שדהו של ניזק מיטב כרמו של ניזק, דאמר רבי ישמעאל, רבי עקיבא מיטב שדהו של מזיק מיטב כרמו של מזיק. פיין איז א אפענע מחלוקת אויב מען צאלט די מזיק'ס פרייז אדער די ניזק'ס פרייז. gorgeous, אפענע מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא. פיין. נאך ווייטער, ס'איז דא נאך א מחלוקת, ס'איז דא צוויי מחלוקת'ן. איינס איז דאס, און נאך א זאך איז, אויב הקדש צאלט אדער הקדש צאלט נישט. יא, זייער גוט. רבי ישמעאל האלט הקדש צאלט גארנישט, ר' אייבעלע הקדש, רבי עקיבא האלט הקדש צאלט יא. ווייטער. דאס איז די ערשטע סוגיא פון מיטב וואס אונז האמיר געזען, אויב ס'גייט אויף די rate פון די מזיק אדער rate פון די ניזק. אונז האמיר נאכנישט געענדיגט די סוגיא, יעצט גיימיר גיין צו א אנדערע נקודה. רמי ליה אביי לרבא, האט אביי געפרעגט די קשיא פאר רבא. כתיב מיטב שדהו מיטב כרמו ישלם, מיטב אין מידי אחרינא לא. איין איין פסוק איז מיך מגלה אז מען דארף צאלן מיטב, מיטב מיינט עידית, די בעסטע קרקע, מען קען נאר צאלן גוטע קרקע, anything else קען מען נישט צאלן. okay. והתניא, ישיב לרבות שווה כסף, מען קען צאלן שווה כסף, א מזיק קען צאלן שווה כסף, נישט נאר די בעסטע קרקע וואס ער האט, אויך שווה כסף, אפילו סויבן, אפילו סויבן איז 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 די איז די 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 תבואה, די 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 פילס, ממש ביליגע garbage. איז. יא, דאס זאגט דער רשי. איך זע נישט גראדע רשי דא, אבער איך זע אנדערע רשי זאגט עס. אגב, די צוויי בעסטע פירושים אויף גמרא איז רשי מיט ליקוטי רשי. על כל פנים, איז ס'מיינט דער וואס בלייבט איבער אין די אין די sifter, ווען מ'סיפט איז דאס וואס בלייבט אויבן. okay, מ'רעדט ממש זאכן וואס קיינער זוכט נישט. איז יענץ, אבער למעשה מ'האט דאך געשמועסט פריער, א pound of feathers און א pound of rocks איז ווערט טויזנט דאלער. איז איך קען אים געבן טויזנט דאלער פון די זאך. יא, מ'קען עס געבן פאר בהמות עסן I guess. איז איז קען דאס קען מען געבן. איז דא מצד אחד זאגסטו מיך דארפסט מיך געבן prime real estate אין מאנהעטן. דא זאגסטו מיך דו קענסט געבן garbage בהמה עסן. מאך אפ. דאס איז די קשיא וואס אביי האט געפרעגט פאר רבא. זאגט גמרא לא קשיא, כאן מדעתו, כאן בעל כרחו. איז אזוי, כאן מדעתו מיינט, דו האסט מיך מזיק געווען, דו האסט מיך מזיק געווען ביסט מיך שולדיג טויזנט דאלער, אויב גייסט מיך צאלן, קענסט מיך צאלן וואס דו ווילסט, אבער איך דארף דיך נעמען אין court, און בית דין גייט דיך צווינגען, מ'גייט מאכן א order מיט א דאס מיט א lien מיט א כ'ווייס נישט וואס, דעמאלטס גייט מען נעמען פון דיך דיין בעסטע סחורה וואס דו האסט. אויב וועסטו צאלן up front קענסטו צאלן וואס דו ווילסט, אבער אויב איך דארף דיך force ן, איך וועל דיך נעמען אין דין תורה, דעמאלטס איז כאן מדעתו כאן בעל כרחו. אמר עולא בריה דרב אילעא, דייקא נמי דכתיב ישלם. בשעת מיטב שדהו מיטב ישלם בעל כרחו. פיין. אמר ליה אביי, מי כתיב ישולם, ישולם מיינט בעל כרחו. אז ער וועט געצאלט ווערן, ער וועט, מען וועט אים מאכן צאלן. אז אנדערע מענטשן זאלן force ן צו צאלן. אבער ישלם כתיב מדעתו משמע. קיצור, ער האלט אז ס'איז נישט ריכטיג. אביי זאגט ס'איז נישט מדויק אין די פסוקים בכלל. אלא אמר אביי כדמר, מ'מוז לערנען אזוי ווי דער רבי. דער רבי איז רבה, זיין פעטער, זיין רבי מובהק איז געווען, אביי'ס רבי איז אויפגעוואקסן מיט אים, אביי איז געווען א יתום, זיין פעטער האט אים אויפגעהאדעוועט רבה בר נחמני, ער איז געווען אויכעט ממש א רבי מובהק. איז כדמר, אזוי ווי דער רבי האט געזאגט. וואס האט דער רבי געזאגט? דתניא. okay, לאמיר פארשטיין פשוט די קאנצעפט דא. די הלכה ביי צדקה איז אז ס'דא א break off point צווישן וואס מיינט א עני און וואס מיינט א עושר. און איך גלייב אז whatever, ס'איז דא אזאך מסתם היינט אויך, יא, food stamps די אלע זאכן, עס איז דא עס איז דא איין דאלער וואס דו גייסט מאכן וואס יענע דאלער גייט דיך ארויסנעמען פון איין bracket און אריין אין א אנדערע bracket, יא? איז יעצט על פי הלכה די bracket פון א עני וואס קען נעמען צדקה און מתנת עניים, מעשר עני יעדע פאר יאר, ער איז איינער וואס מאכט נישט קיין 200 זוז, ער האט נישט קיין 200 זוז. okay? איינער וואס האט נישט 200 זוז. יעצט, דא, די הלכה איז, אויב איינער האט נישט קיין 200 זוז, קען ער נעמען וויפיל צדקה ס'איז. פשט איז, איינער קומט אים יעצט געבן טויזנט זוז, קען ער נעמען טויזנט. איז נאך ער נעמט די טויזנט קען ער שוין נישט נעמען. אבער די טויזנט קען ער נעמען. so ווען מ'געבט אים צדקה, געבט מען אים אויף איינמאל, געבט מען אים בשפע. so, דאס איז א עני. פיין. יעצט וואס איז אונזער case? לאמיר זען די תניא. הרי שהיו לו בתים שדות וכרמים, די נאמען פון א מענטש האט הייזער, פעלדער אדער וויינגערטנער ואינו מוציא למוכרן, ער קען עס נישט פארקויפן. רבי זיידי פלעגט זאגן מען קען נישט עסן קיין הייזער. און די שאלה איז ער קען עס נישט פארקויפן, איז איז קען מען אים געבן צדקה. מאכילין אותו מעשר עני עד מחצה. מען געבט אים מעשר עני ביז האלב. okay? אונז גיימיר פרובירן צו פארשטיין וואס דאס מיינט. אבער אים קען מען נישט געבן מעשר עני טויזנט, קענסט אים געבן האלב, קענסט אים געבן ביז הונדערט. א נארמאלע מענטש קענסטו געבן די גאנצע מעשר עני, קענסט געבן אפילו מער, אים געבט מען נאר מעשר עני הונדערט. והובא במר, און דער רבי האט זיך געמוטשעט אויף דעם. היכי דמי. וואס איז די מעשה דא מיט דעם מענטש? דער מענטש האט קרקע, ער קען נישט פארקויפן. פארוואס קען ער נישט פארקויפן? פארוואס קען יעדער יא און ער נישט? וואס איז די situation דא? אי הוזל ארעתא דכולי עלמא ודידיה נמי זל בהדיה, אפילו טומאה נמי ניתביה ליה. דהא זל דכולי עלמא נמי. אויב ס'איז געווען א קראך, און די קרקע וואס ער האט געקויפט פאר 200 איז ווערט 100 היינט, איז ער א עני גמור. וואס איז א נפקא מינה? נאר ער האט א קרקע, אויב ס'איז devalued, אויב אלע קרקעות זענען געווארן valued האלב, איז ער טאקע א עני. איז ער א עני. ער איז נישט ווערט, למעשה איז ער נישט ווערט 200 ווייל קיינער גייט נישט קויפן די קרקע פאר 200, ס'איז נישט ווערט 200. און ממילא איז ער א עני, קען מען אים געבן 1000. איז אפילו טובא נמי, וואס געסטו אים נאר 100? Okay. איי, וועסטו מיך זאגן דאוקיר ארעתא דכולי עלמא אז די market איז stable. ודידיה איידי דעייל ונפיק אזוזי זל ארעיה, אז דער מענטש, אז דער מענטש איז basically, ער איז דא פארפרעשורט, ער האט ריזיגע expenses אדער whatever איז, יעדער ווייסט אז דער מענטש דארף פטור ווערן פון זיינע פעלדער. פשט אזוי, די market האט נישט געקראכט, זיינע פעלדער זענען נאך ווערט די זעלבע 200, זיינע פעלדער זענען ווערט א solid 200, ער איז נישט קיין עני בכלל. נאר יעדער ווייסט ער דארף געלט. ער איז עייל ונפיק אזוזי, ער לויפט, ער איז pressured געפערליך פאר געלט. איינער איז pressured פאר געלט, איז זיין קרקע ווערט 150. ווייל יעדער ווייסט ער דארף געלט, ער דארף פטור ווערן זיין קרקע היינט. נו, איז ממילא ער יעצט קען נאר מאכן 150. זאגט די גמרא I'm sorry, איך דארף נישט נעמען קיין צדקה וועגן דעם. זיין קרקע איז ווערט 200, ער איז value 200, אין די market, די הויז וואס ער וואוינט אין איז ווערט 200, וואס דארף איך אים געבן צדקה? וועגן ער דארף cash דארף איך אים געבן צדקה? דארף נישט געבן קיין צדקה. אפילו פורתא נמי לא ליספי ליה. איז ווען איז דא א מענטש וואס איז נישט קיין עני און נישט קיין עושר, meaning ער איז נישט קיין עני גענוג איך זאל אים קענען געבן 1000, אבער נישט קיין עושר גענוג ווייל איך קען אים יא געבן 100. ווער איז דער מענטש? דאס פארשטייט נישט רבה. מה נפשך? די market האט געקראכט, איז ער א עני גמור. די market האט נישט געקראכט נאר וועגן ער איז pressured פאר געלט, עס איז נישט מיין ביזנעס. פארוואס? ער איז נישט היינט ווערט 100, ער איז געווען 200. ער האט געטון, ער act אויף א געוויסע אופן, ער act אויף א געוויסע אופן, act נישט אזוי. דו ווייסט ווי דו דארפסט טון? act אן משה גרויס. גיי ארום מארגן ביסט מעגסט זאגן משה גרויס, וואס גייסטו ארום אזוי יעדער, וואס דארף יעדער וויסן אז דו ביסט געדרוקט פאר געלט? גיי צו א אנדערע שטאט ווי קיינער ווייסט, איך ווייס, גיב דיך א עצה. אבער די פאקט אז דו האסט דיך אריינגעלייגט אין א pickle דא, און און וואס דו האסט נישט געמוזט, ווייל דו וואלסט געקענט טון אנדערש. יא זעסט דאך דיין neighbor האט היינט פארקויפט די זעלבע קרקע פאר full price, פארוואס קענסטו נישט פארקויפן פאר full price? וועגן דעם דארף איך דיך געבן צדקה? רעדט זיך נישט אז מען דארף געבן צדקה, מען רעדט דאך וויפיל ער מעג נעמען. יא, און נאכאמאל, מען געבט צדקה, מען טיילט צדקה, יעדער יעדער איז מחיוב צו געבן מעשר עני, ער מעג זיך שטעלן אויף די line, מען לאזט, מען ער מעג גיין אויף די line, אבער מען מעג אים נישט געבן ווי מען געבט פאר יעדעם איינעם אנדערש, אים דארף מען געבן נאר ביז 100, מען מעג אים נישט געבן מער ווי 100, וואס איז די treatment דא? ממה נפשך, א ארעמאן קען מען געבן וויפיל מען וויל. יא. זאגט די גמרא, אה, רעדט מען פון אזא case. איז האט דער רבי אויפגעקומען מיט א case ווי איינער איז נישט אהין נישט אהער. וואס איז די מעשה? די מעשה איז אזוי, ס'איז דא דא א קרקע, די market ארבעט אז פאר די market, די קרקעות ארבעטן אז spring וואקסט, יא, spring וואקסט, און נאכדעם מען שניידט עס, דורכאויס spring אנהייב זומער שניידט מען, און סוף זומער אקערט מען און מען פלאנצט איין און די ווינטער רעגנט און ס'וואקסט, חוזר חלילה. וועגן דעם איז קיינער קויפט נישט קיין פעלד תשרי, ווייל תשרי איז צו שפעט צו אקערן. תשרי איז אקערן זיין דאס געמיסט די season. און דו גייסט יעצט סתם צאלן א mortgage פאר נישט 6 חדשים, פאר 10, 7, 8, 9 חדשים גייסטו יעצט צאלן א mortgage און דו קענסט גארנישט טון אויף דעם פעלד. קענסט ניטאמאל אקערן. ווייל מען הייבט ערשט אן אקערן לאמיר זאגן, לאמיר זאגן תמוז אויף. איז האסט גארנישט צו טון יעצט. קיינער קויפט נישט קיין קרקע תשרי. ס'איז גארנישט ווערט. ס'איז נישט די צייט צו קויפן א קרקע איז ניסן, ווייל דעמאלטס קענסטו אנהייבן ארבעטן און דו קענסט אנהייבן אנגרייטן אלעס טון. איז ניסן איז א high market, תשרי איז א low market. איז יעצט דער מענטש, ער איז געדרוקט פאר געלט. איז ער וויל פארקויפן זיין קרקע אין די low market. איז ער איז אזוי, מצד אחד זיין קרקע, ער own ט נישט קיין קרקע וואס איז ווערט 200. דער מענטש איז טאקע נישט אהין און נישט אהער, ווייל ער own ט טאקע, און איך שטעל זיך פאר גראדע ס'איז דא, ס'איז מסתם דא א געוויסע parallel צו דעם היינט אויך, איך דארף טראכטן וועגן דעם, אבער פשט איז אזוי, ער זיצט אויף א קרקע וואס technically ס'גייט זיין ווערט איין טאג געלט, ס'גייט, אין א האלבע יאר פון יעצט איז עס ווערט 200, יעצט איז עס נישט ווערט 200, ס'איז זיכער נישט ווערט 200, ער קען עס נישט פארקויפן נישט ווייל ס'איז זיין fault, די מציאות אין די market איז אז ס'איז נישט ווערט 200, איז דער מענטש איז נישט קיין גביר און נישט קיין עני. איז ערגעץ אינצווישן. איז וועגן דעם. מען קען אים נישט געבן צדקה פון טויזענט, ווייל ס'איז נישט גערעכט, ער איז נישט קיין ארעמאן. מצד שני, מען דארף אים ארויסהעלפן, ווייל ער דארף געלט, און ער איז א עני, יעצט איז ער נישט value, ער יעצט, היינט באשר הוא שם איז ער אין די bracket פון די עניים, ווייל ער own ט נישט קיין assets וואס איז יעצט ווערט וואס מען קען יעצט פארקויפן פאר 200, און ממילא איז ער א עני. איז וועגן ער איז ערגעץ דא אינמיטן, איז מאכט מען אזא פשרה מיט אים, מען זאגט אים הער מיך אויס, אפילו ווען די market גייט low, אונטער האלב גייט עס נישט. meaning, די קרקע וואס גייט זיין ווערט אין א האלבע יאר פון יעצט 200, גייט זיך נישט היינט פארקויפן פאר ווייניגער ווי הונדערט. אזוי low dip ט עס נישט, ווייל ס'גייט, ס'איז נישט based אויף א general bubble economy, דאס איז based אויף זייער א פשוטע agricultural חשבון, און ממילא ס'ווערט פאר מענטשן צו קויפן יעצט פאר הונדערט, ווען ס'גייט זיין ווערט 200 אין א האלבע יאר. וואס מ'זאגט אים איז, פארקויף דיין, דו ביסט א, דו מוטשעסט דיך? פארקויף דיין וועלט פאר הונדערט אדער 150, whatever, whatever you can get, און אונז זאל מען דיך צאלן די עקסטער. אונז זאל מען דיך אריינפילן, אז דו העסט אריינפילן אין די bracket פון א מענטש וואס קען לעבן. איז ממילא דו פארקויפסט, דאס קויפסט פאר 150, איך געב דיך 50. פארקויפסט עס פאר 125, איך צאל דיך 75. פארקויפסט אפילו פאר 100, איך וועל דיך געבן 100. ביז 100, ווייל אונטער, אויב דו האסט פארקויפט פאר אונטער 100, די someone took you for a ride, דאס איז נישט מיין fault. איז וועגן דעם איז האט מען אזא case. פיין. דאס איז אונזער case אין הלכות צדקה. פיין, דאס איז דער אמר מר, אמר מר עלה, לא צריכא דביומי ניסן יקרא ארעתא ביומי תשרי זל ארעתא. איז דכולי עלמא נטרי עד ניסן, יעדער איינער ווארט ביז ניסן, און מזבני. און זיי פארקויפן עס דעמאלטס. והאי הואיל ואיצטריכא ליה זוזי, וועגן ער דארף געלט, זבין כדהשתא, איז פארקויפט ער עס אזוי ווי די market יעצט. איז עד פלגא אורחיה למיזל, טפי לאו אורחיה למיזל, די market גייט אראפ ביז האלב, ס'גייט נישט אראפ מער. פיין. איז יעצט, אזוי גייען אונז פארענטפערן אונזער סתירה דא. וואס איז דא געשען? וואס איז דא געשען איז, אז דער מזיק, דא דא איז א מזיק מיט א ניזק, יא? איז דער ניזק, דער ניזק קומט צו דעם מזיק, basically דאס איז א שטיקל תורה פון רבה, יא, דער רבי געפרעגט, דער רבי געענטפערט, א מורא'דיגע שטיקל תורה, אויפגעקומען מיט א solution, איז אביי האט געטראכט, אה, דאס מען קען נוצן די שטיקל תורה מסביר צו זיין א קשיא וואס אונז האבן דא אויף עידית, אויף מיטב. מצד אחד דארף מען צאלן מיטב, שתיים דארף צאלן טב ד', מצד שני מיטב קענסטו געבן אויף עפעס, קענסטו געבן שווה כסף. וואס איז די תירוץ? דאס איז די תירוץ. תירוץ איז אזוי. די מעשה איז געשען תשרי. okay? די מעשה איז געשען תשרי, די היזק, די אקס געשטויסן, whatever it is. ס'איז געשען דא א היזק אין תשרי. יעצט איז תשרי, די מזיק גייט דא פארלירן, ווייל די מזיק דארף אים געבן יעצט מיטב, דארף אים געבן קרקע, יעצט קרקע יעצט טויזנט, איז בעצם יעדע קרקע וואס יעצט ווערט טויזנט, גייט זיין ווערט אין א האלבע יאר 2000, אבער too bad, קענסט גארנישט טון וועגן דעם, right? so דו דארפסט אים צאלן יעצט, שטימט? so דו דארפסט אים יעצט געבן מיטב, א גרויסע טייערע קרקע, וואס גייט זיין ווערט אין א האלבע יאר סאך מער געלט פון יעצט. אבער too bad, קענסט גארנישט טון וועגן דעם. אבער יעצט דער ניזק, מאיזה סיבה שהיא, ווייל ס'איז שווה כסף בעצם, דער ניזק זאגט אים, אנשטאטס מיך געבן מיטב, געב מיך ביי, אנשטאטס מיך געבן עידית, געב מיך בינונית. איך וויל, געב מיך א גרעסערע פעלד, אנשטאטס מיך געבן א קליינע פעלד פון prime whatever, געב מיך א decent פעלד, דאפלט די, דאפלט די פרייז. זאגט דא דער ניזק, אה, דו ווייסט וואס? אויב דו גייסט נעמען וואס די תורה לאזט דיך נעמען, too bad, כ'קען דיך נישט stop ן. די תורה זאגט קענסט נעמען עידית, נעם עידית, whatever. אבער דו ווילסט שוין מאכן ביזנעס מיט מיך, עסטו נעמען בינונית אויף די value פון דעמאלטס, נישט בינונית אויף די value פון יעצט. דו ווילסט נעמען בינונית? דו ווילסט א טובה פון מיך, יא? דו ווילסט איך זאל דיך געבן בינונית? זייער גוט. איז בינונית עסטו נעמען אויף ניסן'ס value, נישט אויף די היינטיגע value. basically ווייל דו דארפסט צוקומען צו מיך, יא, נישט פאר קיין שום אנדערע סיבה. עידית קען ער נישט מאכן די שטיקל תורה, ווייל עידית דארף ער אים געבן א טייערע קרקע אויף די יעצטיגע value, וואס דאס איז א ריזיגע הפסד פאר די מזיק. אבער אויב דו ווילסט א גרעסערע קרקע פון בינונית, ווייל דיך לוינט זיך עס, זאג איך דיך, בסדר, איך געב דיך עס, אבער אויף די market פון א האלבע יאר פון יעצט, איך געב עס נישט אויף די low market, איך געב עס דיך אויף די high market. איז דאס איז די תירוץ פון די סתירה, מצד אחד דארף מען צאלן מיטב, דאס איז ווען א מענטש גייט מיט דין תורה, ווען גייט מען מיט שווה כסף? ווען גייט מען מיט וואס איז עכט ווערט, כאילו וואס ס'גייט זיין ווערט, וואס דער פעלד איז עכט ווערט, ווייל וואס ס'גייט זיין ווערט אין א האלבע יאר, דעמאלט גייט מען, אויב די אויב די ניזק קומט דא bargain ען און בעטן, דעמאלטס קען אים די מזיק געבן שווה כסף. פארשטייסט וויאזוי אביי זוכט עס דא צו ענטפערן? פיין. איז לאמיר זען אינעווייניג. זאגט מיר הכא נמי גבי נזיקין דיניה בעידית, בעצם באקומט ער עידית, און ווען מ'זאגט באקומען עידית מיינט עס באמת אז ער גייט באקומען א קרקע וואס גייט זיין ווערט אין די שפעטערדיגע season, איך ווייס אזוי אזוי איינער האט געזאגט אויך דעם deal, איך ווייס איינער געזוכט צו קויפן א הויז, מיר געזאגט אז קיינער פארקויפט נישט א הויז אין אין די זומער ווייל דעמאלטס יעדער איינער מאכט millions פון די rent, מען צאלט נאר גלייך נאך די זומער דעמאלטס פארקויפן מענטשן הייזער, ווייל דעמאלטס מען קען באקומען 20,000 דאלער פאר אזוי ווי איינער קיינער קען נישט פארקויפן א bungalow אין אין א דאס קיינער קען נישט פארקויפן קיין bungalow אנהייב זומער, ער וועט מאכן זיין 20,000 דאלער וואס מען קען היינט מאכן אויף די פלעצער וועט ער מאכן, ער וועט פארקויפן א חודש שפעטער, וואס דארף ער יעצט פארקויפן משוגע זאל ער זיין. דאס איז בעצם די idea, און ממילא דא איז דעם איז די איז איז ניין איך זאג פשוט דא דא א היכי תמצא וואס איז predictable אין די season פון די יאר אז די זאכן גייען גייען אזוי אזוי ארויף און אראפ, על כל פנים איז דער מענטש דא איז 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 אזוי, הכא נמי גבי נזיקין דיניה בעידית, ער באקומט עידית, אי אמר ליה אי הב לי בינונית טפי פורתא, גיב מיך א גרעסערע שטיקל בינונית, אמר ליה אזוי, אי שקלת כדינך שקול כדהשתא, אויב דו נעמסט עידית 1000 דאלער וואס די תורה לאזט דיך נעמען, קענסט, איך קען דיך נישט stop ן פון נעמען 1000 דאלער אויף די היינטיגע market אפילו I'm taking a great loss, too bad, די תורה געבט עס דיך. אבער אי לא, שקול כיוקרא דלקמיה, איז עס צו נעמען ווי די טייערע פרייזן שפעטער. און דאס בעצם איז די תירוץ אויף די קשיא צו מ'דארף צאלן מיטב, מיטב ווען געבט מען מיטב? ווען ער נעמט כדין תורה, ווען ער bargain ט, דעמאלטס קען איך אים געבן שווה כסף, whatever מען decide שווה כסף איז, און דעמאלטס קען איך אים געבן אפילו סובין. מתקיף לה רב אחא בר יעקב אם כן הרעת כוחו של נזקין, אצל בינונית וזיבורית. זאגט עס איז נישט גערעכט, די תורה דרחמנא אמר מיטב, די תורה געבט מיך א benefit ווען די תורה זאגט איך קען נעמען מיטב, די תורה זוכט מיך צו בא'עוול'ען דא? די תורה געבט מיך א right צו נעמען מיטב, נו, את אמרת מבינונית וזיבורית נמי לא, דו זאגסט איך קען נישט נעמען פון בינונית וזיבורית, ניין קענסט נאר נעמען מיטב, דאס איז וואס די תורה וויל? זיכער נישט! ווען די תורה געבט א מענטש מיטב איז ווייל די תורה וויל אים געבן א benefit, ס'איז נישט ווייל די תורה וויל אים compromise ן, ס'איז זיכער אז אויב ער וויל נעמען בינונית קען ער נעמען בינונית אויף די היינטיגע rate. אויב באקומט ער עידית אויף די היינטיגע rate ווייל די תורה זאגט אז דו קענסט נעמען עידית אויף די היינטיגע rate אפילו אין א האלבע יאר גייט די קרקע זיין ווערט 500 גייט די קרקע זיין ווערט גייט די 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 square א square meter גייט אין א האלבע יאר זיין ווערט 2000 יעצט א square meter ווערט 1000 ממילא באקומסטו דאפלט די amount איז ווייל די תורה וויל דיך טון א טובה, נישט ווייל די תורה וויל דיך בא'עוול'ען, און נישט ווייל די תורה וויל דיך compromise ן, על כל פנים דא זאגט ער ניין, אויב נעמסטו עידית קענסטו נעמען 2000 square פיס, אויב נעמסטו בינונית וועסטו נעמען די זעלבע 2000 square פיס, ס'ארבעט דאך נישט אזוי, ס'איז זיכער אז בינונית זאל קענען נעמען 4000 square פיס. פיין, איז אביי צי צוריק, מ'קען שוין נישט יעצט apply ען, מ'דארף אבער apply ען די שטיקל תורה פון רבה אויף עפעס. so מ'קען עס נישט apply ען צו נזיקין, קען מען עס apply ען צו א בעל חוב. פיין, איז לאמיר זען, וואס איז די מעשה ביי בעל חוב? אלא רבי אחא בר יעקב, אי איכא לדמויי, אויב מען קען צושטעלן די קאנצעפט פון די market וואס גייט ארויף און די market וואס גייט אראפ, צו מען קען עס צושטעלן צו א any דין אין אונזער סוגיא איז עס א בעל חוב. פארוואס? ווייל בעל חוב דיניה בבינונית. א בעל חוב נעמט בינונית, ער נעמט די middle value type פון קרקע. אי אמר ליה הב לי זיבורית, טפי פורתא, אויב אים לוינט זיך צו נעמען זיבורית מאיזה סיבה שהיא, אמר ליה קען ער ווייטער זאגן אזוי, אי שקלת כדינך שקול. דא האט מען איינער געבארגט פון זיין חבר געלט און יעצט דארף ער צוריק יעצט דארף ער צוריק צאלן right איז יעצט די מלווה די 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 lender קומט אים בעטן און ער זאגט אים געב מיך געב מיך א קרקע זאגט ער אים okay די תורה זאגט אזוי די תורה זאגט דו קענסט נעמען די קרקע 1000 square פיס די יעצטיגע rate ווייל די תורה איך מוז דיך געבן די יעצטיגע rate אבער זאגט ער ניין, דו ווייסט איך נעם די ביליגערע קרקע אבער געב מיך מער קרקע, זאגט ער ניין, דו נעמסט די ביליגערע קרקע געב איך דיך אויס די טייערע rate, איז דארט קענסטו מיר שוין נישט זאגן אז די תורה האט געזאגט עידית, ווייל די תורה האט נישט געזאגט עידית, די תורה האט נישט געזאגט בינונית אויך, עס איז א תקנות פון תקנות חכמים, אזוי האט מען פריער אויסגעשמועסט, בינונית איז א תקנות חכמים, מן התורה קען מען געבן זיבורית אויך, און וועגן דעם, געוואלדיג, איז אויב מען קען apply ען די דין פון די market איז טוישן זיך, קען מען עס apply ען ביי בעל חוב. איך זאג עס דין אשכול כדאשתא, ווי לא זאגט יואל לקמאי. זאגט די מתקיף לה רב אחא בריה דרב איקא איז נישט ריכטיג, ווייל אם כן אל תדע לפני לווין, ווייל פארוואס, דאמר ליה אילו הוה לי זוזי הוה שקלי כדהשתא, השתא דזוזי געב איך אשכול כיוקרא לקמיה, זאגט די חי הוראה די, מיין געלט וואס דו האסט ביי דיך יעצט, איך האב דיך געבארגט געלט, ווען איך בארג דיך נישט געלט און איך האב יעצט 1000 דאלער cash, קען איך קויפן דיין קרקע פון דיך, די קרקע וואס איך וויל די זיבורית, קען איך עס קויפן פאר די יעצטיגע פרייז, right? ווייל דאס איז די rate. so איך, ווען איך האב ווען די cash, קען איך געבן די rate. אבער וועגן די cash ליגט ביי דיך, גייסטו מיך דא מאכן א דזשאב אויף מיך און דו גייסט מיך געבן אויף די טייערע rate? וואס איז מיר ווערטשאפט איז דאס? ער זאגט ניין, אויב נעמסטו אזוי ווי די חכמים האבן מתקן געווען, דו קענסט נעמען בינונית, נעם בינונית, no problem, און בינונית אויף די היינטיגע rate, אבער אויב דו הייסט אן האנדלען מיט מיך אז דו ווילסט זיבורית, געב איך דיך זיבורית אויף די טייערע rate. זאגט אים די חיה, ווען איך האב מיין געלט וואס איך האב דיך געגעבן, קען איך עס נעמען אויף די היינטיגע rate, אבער וועגן די געלט איז ביי דיך דארף איך עס נעמען אויף די מארגענדיגע rate? וואס איז מיר ווערטשאפט דאס? אבער ביסט גערעכט, אבער ס'איז א חי, נאכאמאל נישט דיך, איך וויל נעמען דיין חבר'ס פעלד. איך האב נישט יעצט קיין cash flow, און ממילא איך קען יעצט נישט קויפן קיין קרקע, ווען איך האב אין מיין געלט קען איך קויפן די זעלבע square footage ביי א צווייטן, ביי דיך, ביי א צווייטן, ביי א דריטן, נישט קיין נפקא מינה, און וועגן דו האסט מיין cash קען איך נישט. אין אנדערע ווערטער, דאס וואס חזל האבן געזוכט אויפצוטון מיט געבן בינונית האט גארנישט אויפגעטון. ווייל די גאנצע סיבה וואס חזל האבן געזאגט אז זאלסט נישט געבן א בכור פון זיבורית נאר פון בינונית איז ווייל מ'וויל מענטשן זאלן וועלן זיין א גוטע מאד צו פארבארגן אנדערע מענטשן געלט. אזא זאך גייט נישט encourage ן מענטשן צו בארגן אנדערע מענטשן געלט. אויב איך קען נישט האנדלען מיט אים פאר ביליגערע קרקע, אפילו נישט פאר טייערע, אויב איך קען נישט האנדלען מיט אים פאר א ביליגערע קרקע און ער גייט מיך געבן די טייערע rate, איז פיין, איז דאס קען מען נישט זאגן. איז אלא מרב נאר אוועק כדדמי לכתובת אשה מדמינה, דא כתובת אשה דינא בזיבורית. כתובת אשה איז זיבורית. ואי אמרה ליה, אויב די פרוי זאגט, די גרושה זאגט פאר איר גרוש, הב לי בינונית בצר פורתא, גיב מיך א קלענערע קרקע, אבער פון בינונית. איז דארט קען ער זאגן, אי שקלת כדינך, שקל כדאשתא, ואי לא שקלת יוריד לקמיה. אה, דאס קען מען טון. אז זי זאגט, זי זאגט, דו ווייסט וואס, גיב מיך א בעסערע קרקע, אבער א קלענערע, א קלענערע דאס. דעמאלטס קען ער זאגן, הער מיך אויס, איך בין דיך נישט מחויב צו געבן א בעסערע קרקע. איך קען דיך געבן וואס די תורה געבט דיך. דו ווילסט האנדלען מיט מיך? אויף מיינע terms. איז דעמאלטס קען איך דיך charge ן די טייערע rate. פיין, האט מען applied די קאנצעפט וואס רבה וואס רבה האט אויפגעטון וועגן די וועגן וועגן די אז מען קען אנקוקן א קרקע אמאל אויף די היינטיגע rate, מען קוקט עס אויף די זעלבע צייט קוקט מען עס אן סיי אויף די היינטיגע rate און סיי אויף די rate פון א האלב יאר ארום, מען האט עס applied מען האט געטראפן א פלאץ וואס מען רעדט פון, מען רעדט פון א כתובת אשה, אדער גראדע א בעל חוב מיט עדות אויך, עס איז די זעלבע זאך. ס'מיינט נישט ווען א מענטש האנדלט אראפ, ס'מיינט ווען א מענטש האנדלט ארויף. ווען א מענטש האנדלט ארויף, ער זאגט דו ווייסט וואס, ס'איז די זעלבע טויזנט דאלער, א pound א rocks, א pound א דעיס, איז געב מיך א קלענערע קרקע פון דעם, זאגט ער no problem, דו ווילסט, איך געב דיך, אבער אויף די טייערע rate, ווייל איך בין נישט מחויב. דאס קען מען טאקע טון. האט מען געטראפן ווי צו apply ען רבה'ס שטיקל תורה. למעשה אונז זעמיר געבליבן מיט א קשיא. אונזער קשיא איז, מצד אחד זאגט די תורה מ'דארף צאלן מיטב, מצד שני זאגט די תורה מ'קען געבן מסובין. וואס איז די תירוץ? אונז האמיר וועגן דעם זעמיר אונז געווארן introduced אין די גאנצע קאנצעפט, אז ער האט געוואלט זאגן אז ווען מ'געבט כדין תורה געבט מען עידית, און ווען מ'געבט נישט געבט מען מסובין, איז אונז זעמיר אוועקגעפאלן דערפון אבער. און וואס איז געבליבן? מכל מקום קשיא, אמר רבא, כל דיהיב ליה ממיטב ליתיב ליה. יעדע זאך וואס דו געסט זאלסטו געבן די בעסטע, געסט אים א קאר זאלסטו אים געבן א Cadillac, געסט אים א פעלד זאלסטו אים געבן די בעסטע פעלד, געסט אים א remote control זאלסטו אים געבן די בעסטע וואס איז דא, whatever it is זאלסטו אים געבן די בעסטע וואס איז דא. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, זאג מיטב שדי כתיב, מיטב איז א דין וואס האט מיט קרקע, ס'האט נישט מיט סתם יעדע זאך דארף איך אים געבן די בעסטע, אלא כי אתא רב פפא ורב הונא בריה דרב יהושע מבי רב פרשיוה אזוי, כל מילי מיטב הוא, יעדע זאך אין די וועלט איז מיטב, פארוואס דאי לא מזדבן הכא מזדבן במתא אחריתא, יעדע זאך אפילו טשאטשקעס, גיי קיין Chinatown, דארט איז דא א market פאר דעם, יעדע זאך איז דא א market ערגעץ, און ממילא יעדע זאך אין די וועלט איז מיטב. לבר מקרקע, מארעא דלית איז די ארעא קרקע קען זיך נישט נעמען אין א אנדערע פלאץ, די קרקע איז צוגעבינדן, און ממילא קרקע דארף זיין די בעסטע קרקע, דליתיב ליה ממיטב כי הכי ליקצביה ליתבינהו. קרקע דארפסטו געבן די בעסטע קרקע אזוי וועט מען עס קענען פארקויפן, אבער יעדע אנדערע זאך אין די וועלט איז מיטב, און ממילא להלכה למעשה ווען איינער מזיק געווען א צווייטן קען ער אים צאלן anything, whatever it is קען ער אים צאלן, אבער אויב צאלט ער אים א קרקע דארף די קרקע זיין מיטב.